Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Abdullah, onorá sódde Arakan Daily News. Aijja 14 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóbor mazé añára saiyúm de, Ruáingar murubbi ókkole de gura gura juan fuain ókkole añárar Amir sáfore rehái goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotóre de Dhokthor Muhammod Yunusore aros gorédde héndilla bidiyó ókkol añára saiyúm. Amir sáfore dóijje de 17 tarík, 3 mac, 2025. Aziya 1 mac foijjonto hañsar gái. Añárar Amir sáfore aijjó foijjonto eri dibolla honó ekkán Bangladecór torfóttun kessú fúna nozar. Añárar Ruáinga somajor murubbi ókkole bicí sinta gorér. Toi kiyólla sinta gorér hoilé, añárar Ruáinga koumolla buliyóre Ataulla Abu Ammar Jununi ibá kurbani goríbolla ibár nizor luxury life ore kurbani goríyóre, añárar ibár zindigire añárar Ruáinga koumolla kurbani goríbolla buliyóre lorar moidanor mazé laimmé de etolla. Héndilla añárar Ruáingar historir mazé Ataulla Abu Ammar Jununir dóilla honó uggúa Ruáingar morotfuain laimmé de nái. Honó uggúa Ruáingar lidar, ekthibis, héndilla lorar moidanor mazé lamiyóre mozolum koumore basaibólla buliyóre nizor janore hótorar mazé dhaille de nái. Ótolla buliyóre Bangladecór kemor mazé asé de añárar murubbi ókkol ar gura gura bái boinain ókkole Bangladecór hókumotore aros gorédde añárar lidarore rehái gorí dibolla. Tóile añára deri noóite añárar báiyainde ki hoiyé de hotá iínoré añára fúni saiyúm. Freedom and peace in Arakan, a state of Myanmar. His only goal is to bring justice, freedom, dignity, and peace to our homeland, Arakan. Seeking medical care is not a crime. He came to Bangladesh only for treatment, not harm to others. His arrest deeply saddens our 1 million Rohingya. We humbly and urgently requested his immediate release. He is a respected leader and a symbol of sacrifice in our community, fighting for our survival for the sake of Allah, Islam, and humanity. Please hear our plea. Release him now for justice, freedom, dignity, and peace. Free Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununi. Free. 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 Warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añára hodin komzur Ruáingar torfóttun, hás gorí Prime Minister Doctor Yunus ar zin Government of Bangladesh zeto kisimor asé, beggúnolla buli request gorí de, honnán buli hoilé, ziba Commander in Chief Abu Ammar Jununi, Hafez Ataullah, ibar azadilla buli hoilé, zibar niki Bangladecor mazé daktor hána se thaim mazé dóra giyé, tóile ar óilde Bormar zin Ruáinga asé, iín óilde Bormar mazé foila fottóm Bormar hókumotor torfóttun diyóre 20-75 bosór foijjonto ocánti genocide bordac gorí gorí aij foijjonto aiccé. Yar fore ehón ei terrorist ziba asé Mog bagi, tarár iba ocánti iba bordac gorá foré. Tóile ze Abu Ammar Jununi hoilé iba Ruáingar uggúa borosa accíl, decor mazé wafes zawa, azadi fa, nizor freedom loi solasol gorá. Tóile ehón iba Bangladecor mazé bondó óiye, tóile añára hás gorí request gorí de zeéne joldi to joldi Abu Ammar Ataullah, Hafez Ataullah ziba asé, ibare ki gorí diya za, eri diya za. Tóile añára Abu Ammaror azadi sai. Abu Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde íba añárar lidar, íbar nizor zindigiré, íbar nizor kúcir luxury zindigiré íbaye kurbani goríyoré Ruáingga koumolla buliyóre íba juddó jahátor mazé lami giyói dé héndilla manúic, íba de asé añáráre hefazot gorédde manúic, protector hoódde ri, íba añáráre hefazot gorédde manúic, añárár Rohingya somajor mazé endilla manúic ar nái. Etolla añára íbare rehái goríbolla sai, íbaye honó kessú hosúr gorédde nái, íbaye Bangladecóre kessú nuksan goijjé dé nái. Toi añára báiyainde e torika loiyóre hotá ókkol hoiyé ze, iín tuáñra to fúinno, toi bout zone buzé dé asó, no buzé dé asó. Video ibár mazé hoódde Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íba bekosúr, íba honó kiyóre nuksan goríbolla aiccé dé no, íba añára Rohingya zatoré Arkanor mazé mok edde Bormaye genocide gorédde, ocánti foóñsadde, ferecan gorédde, zat hótom karwai gorédde tolla, nizor koumoré basaibólla buliyóre Arkan hoóde zaga yíanor mazé aiyóre nizor koumoré hefazot goríbolla fight gorédde uggúa manúic. Bangladecóre kessú nuksan goitté giyé dé no, íba nizor sehátolla buliyóre Bangladecór zominor mazé giyé dé dabai goríbolla. Toi íbaye honó kessú hosúr no goré dé tolla, íbare tuáñra dóriyóre bon gorónnan bicí gollot óibo, gom no óibo. Íbare tuáñrattún aró sobaci don sa, íbare tuáñra izzot gorón sa, endilla manúicoré tuáñra dóriyóre golai zodi yían bicí gollot óiye, añára Abu Ammar Jununir rehái sai, añára Rohingyar azadilla buliyóre e torika loiyóre hotá ókkol hoiyé. Acá gorír onora video beggúne fursat saiyó. Toi añárar Amir sábolla dua gorédde, eri dibolla request gorédde, ín beggúnolla ekká dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.